spiri du tri vortoi, li havas tutu tutu mai bene nel lerneion, cun du de kvar gelernantoi, la lerneio esas citie en la chutfond. La pedagogio esas la pedagogio de franca pedagogo, kio nomigas Celestin Fene. Ni havas infanoi de 6 iarai gis de quin, du grupoin, 6 gis de du, de du gis de quin. Cai, cia ni estes hodiau citie, estes cia ni instruas quar lingvoin, la esperanta, la angla, la germana, cai la latina. Cai, ec de 2000, la iaro 2000, ciu infano in nia lerneio devas lerni esperanto. Do kia mi vi comenzas la lernejo se si arai o de i ciam comenzas tiu lingvo. Do la nivelo inter ili estas tre malsama ankaŭ inter la aĝo de la infanoj. Li aĝa povas havi malpli de la bona nivelo, ĉar li venis pli malfrue en la lernejo. Ĉi tie ni havas, ni estas la tuta grupo, ĉar en tiu ĉi jaro ni havas 6 novajn gelernantoj kaj certe ili ne scias nenion. Do nun estas tiu grupo kiu havas jam la leciono ekde unu jaro, krom unu knabino, kiu diris al ni proksimas pasinta semajno: "Sed ankaŭ mi volas partopreni al la skeĉo." Mi diris: "Jes, sed vi ne ankoraŭ scias Esperanton." "Jes, mi scias," ŝi diras. "Mia frato instruis al mi." "Ah, bone, kion vi scias diri?" "Mi estas fuŝita." "Bone," mi diras. "Okej, vi jam havas unu mallonga frazo, do ŝi scias nur tri mallongajn frazojn. Tiu ĉi kaj du aliaj, do ŝi estas inter ni." Mi volas ankoraŭ diri, ke nia lernejaro komenciĝis lunde, do antaŭ 5 tagoj, 6 tagojn, kaj ne kiel en alia lernejo, ke ni sidas sur seĝon kaj havas tablon antaŭ ni. Tute ne, ni estas en la stacidomo kun enorme granda dorsosako, kaj ni foriris kun la trajno ĝis Le Pont en la valeo de Joux. Supreniris la monton ĝis Le Mont-Tendre kaj daŭrigas ĝis la Dool kaj supreniris en Lyon. Kaj dum tiu marĉo ili lernis la skeĉon, kiun ili prezentas nun al vi. Do mi voldonas, mi demandos vin ne esti tro komo ni exigeant, Monika? Postulema. Postulema. Postulema, ĉar ili estas ekstrem lacaj en la fino de la tago, sed ili havas tre bonan volon por fari, kaj mi pensas, ke mi povas diri, ke ili havas plezuron prezenti tion al mi. Ne gravas, signorino Lydia antaŭ preparis la materialon. Ni rigardu iomete kio estas. Rigardu, estas mapo. Mi pensas, ke ni havos geografio. Ne rigardu, ĉi tie estas cifero. Mi pensas, ke ni havos matematiko. Oh, ne, komenci per matematiko. Estis tro kruela. Mi ne pensas, ke estas matematiko. Jam? Ĉar estis nur 4 ciferoj, tro malmulte por matematiko. Por mi eĉ pli estas jam tro. Kial oni povas fari per 4 ciferoj? Por telefonnumero ne sufiĉas. Ĉu eble temas pri limdato? Jes, do ni havas historion. Se ni scias ĉiam antaŭ ol la instruistino demandas nin, eble ni havis la paŭzo pli rapide. Jes, bona ideo. Oh yes, Penny, but what else
jare ki u vizitos nin. Awe eble pri la oma vivos Marso. Estu pri certaj. La unua cifero certe estas la unu. Sed kio poste? Eble mi. Sen. Ok. Kio okazis en 1700? Mi ne scias, sed eble tiu ĉi enciklopedio helpu nin. Ni vidu. En Aŭstrio, Wolfgang Amadeus Mozart komponis 3 simfoniojn en malpli ol 2 monatoj. Ankaŭ Joseph Haydn komponis 2 simfoniojn. Oni festis la averon de la... Oni ekkonstruis la Brandenburgan pordon en Berlino. Oni fondis la terrejon Cardinal en Fribourg. Oh yes, certe, tion mi ne vas detale. En Usono ekvalidis la konstitucio. Ĉu io alia? La ŝtofondo fariĝas pli kaj pli granda pro la horloĝindustrio, sed se ne, mi ne trovis multon pli pri tiu dato. Eble mi rigardis ne la ĝustan daton. Eble temas pri 1878. Bone, ni vidu. Okazi kio Bone, ni vidu kio okazi tiam. Thomas Edison inventis la ampolo kaj en la sama jaro la unua magazeno jam uzis ĝin. Ankaŭ en Parizo aperis la unua elektranilo. Same en Parizo naskiĝis André Citroën. Kaj kiu naskiĝis ankoraŭ en tiu jaro? Mi helpas. Li naskiĝis en la Ŝtofondo kaj li donis sian nomon al iu aŭtomarko. Louis! Kio? Kion mi faris? Vi dormiĝis. Mi parolas pri alia li, kiu konstruis aŭtomobilojn. Ah, vi parolas pri Louis Chevrolet. Diru tion pli anstataŭ timigi min. Ĉiam venas. Saluton, signorino Lidia! Saluton al vi ĉiuj! Mi esperas, ke vi havis belajn ferojn, ke vi estas pretaj por novajn aventuroj. Hodiaŭ mi parolos pri... La bierejo en Fribourg! Konstitucio en Usono. Thomas Edison, ke la unua elektronpolo! Wolfgang Amadeus Mozart! Joseph Haydn! André Citroën! Louis Chevrolet! Oh, vi estas tre motivitaj! Bonege, mi ŝatas tion. Sed kiel vi pensas pri tiu ĉi eventoj aŭ pri tiu ĉi homoj? Bo, ĉu ne temas pri 1780 aŭ pri 1870? Vi estas tre ruzaj. Sed mankas ankoraŭ unu dato en mia ciferkombino. Temas pri la jaro 1887. Ho, ĉiuj miaj serĉoj estis vanaj. Mi devas rekomenci la tuton. Do, temas pri 1917. Ĉu io havas ideon pri tiu ĉi jaro? Ĉu io scias, kio okazis tiam? En Usono naskiĝis... Coca-Colao! Kvankam tio veras, ni tamen ne iros al tiu parto de la mapo. Provu alian kontinenton. Oni ekkonstruis la turon Eiffel en Parizo. Oni festis la averon de la akvo en la ŝarko, kie eliris ĉi tien al 1000 metroj el la rivero Arroz. Bona provo, sed revenu al la kontinento, al Eŭropo. Kio okazis tie en 1917? Oni ekkonstruis
la Turon Eiffel, în Paris. Bine, mi se asmută neam. Sed vi ancora ne trovis nian hodiau an temon. Temas pri homo kiu... Nu ma dro, kiu prezidis la Svizzan Confederatio. Ne. Temas pri homo kiu konstruis... Le Corbusier, kiu naskiĝis en la Ŝtato Fon, en 1887, kaj konstruis domojn. Ne. Temas pri homo kiu skribis... Les Sondrard, kiu naskiĝis en 1887 en la Ŝtato Fon, kaj skribis verkojn. Ne. Mi helpos iomete vi. Ĉu la evento okazis en Eŭropo? Jes. Ĉu en Svislando? Ne. Ĉu temas pri naskiĝo? Jes. Ĉu temas pri homoj? Ne. Tamen, se vi trovis la homon, tio multe helpos vin. Ĉu vi povus helpi iomete por trovi la nomon de tiu persono? Jes. Se mi diras la nomon en la franca, ĝi estas lui. Kiu? Mi, kiel mi faris denove? Vekiĝu, Lui, kaj helpu nin! Vi ĉiam revadas! Ni parolas de la homoj, kia nomo en la franca estis Lui. Sed ni jam trovis lin, Lui Chevrolet. Ne, ne li, li ne aŭskultis, ne temas pri Svisso. Lui, Lui, Lui van Beethoven. Ne, ne li, sed lia nomo donas novan indicon. Ludwig van Beethoven, Ludwig... Ludovico! Ĉu Ludovico Ariosto, la itala poeto? Ludovico, jes. Itala, ne. Lia loĝloko troviĝis en la hodiaŭa Pollando. Do, kiu li estas? Oh, eble la ferioj estis tro longaj. Li estas nepoj kaj nepino de grandaj homoj. Pensu pri via nomoj kaj diru al mi, kiu kuniĝis vian prapatrojn. Grandowski, Hodler, Sefik, Privat, aŭ vi, Schwarz. Ĉu vere vi ne havas ideon? Se vi pensis pri Ludoviko Zamenhof? Jes, certe ke mi pensas pri li. Kial daŭris tiom longe por trovi lin? Ni serĉis lin. Malproksime estis tro facila. Ni konsulti, ni konsulti eĉ enciklopedion. Do, diru al mi, kion vi scias pri 1887 kaj Zamenhof? En la somero 1887, Ludovik Zamenhof eldonis la unua libro. Fakte temas pri broŝuro, kia nomo estis la unua libro. Li sendiĝis al pluraj urboj de pluraj landoj. Ŝi alvenis ankaŭ en la ŝatmo, en la sinagogo. Fili de Rolf, horloĝfabrikisto, lernis ĝin. Verŝajne li estis la unua esperantisto en Svislando. Kaj lia filo, Jules, la unua denaska esperantisto en Svislando. Ankaŭ la horloĝmarko movado venis el tiu periodo. Ĉu bone tiel? Ĉu ni povas havi la paŭzon? Ni meritas ĝin, ni meritas multe laboris. Jes, en ordo. Sed antaŭe iu kalkulu kun mi ankoraŭ tion. Kiomjara estas nun Esperanto, se ĝi naskiĝis en 1887? Oh jes, mi sciis, ke finfine tamen estos iu kaŝita matematiko en la afero.